Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqdzeq navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngae le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu garkawv mae. Aqjeq aqjox-aer yabif khof yadamq khof-eu Jarlif aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, arcuiv taef-aer saeq nar-aq, arcuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq nar-aq, ghawqmyani yayaeq taef-a. Teugar durni, bifkhof damq khof-eu jeq khawf, ghawqmyani bifkhof damq khof nya-eu ghaq, guiqlanq ghawqmyani ya. Arcuiv taef-aer bifkhof damq khof-eu ghaq, guiqlanq arcuiv maqngeur nar maqya nya. Yawqha nae mrtaq-euq geur-eu lof-aer maqngeur nar maqya nya-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, yawqghaq navluf yawqha nae noeqcaev taq-euq lof-aer damq-awq. Aqcawq khaer-eu mirnae damq-eu taqbi pyeuf. Maqghae nya mirnae damq-eu khawf taqbi pyeuf. Jav-eu maqjav-eu maqaer, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 9 yawnyir 6 hawr-eu 7-anr hawsher. Kalizaq Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu tiq tiqjeq-aq, aqdui-aq, myawqganq-eu yawsanr maqngeur. Myawqganq-anr khawpir-eu tsawrhaq mae. Myawqganq-eu yawsanr-aq, Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 1, yawhuiq 24 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, mirtsaq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, Ya'we Miqyaer-euq mae. Mirtsaq tanqhanr hawr-eu mirtsaq heu khoertav daef-eu jawr-eu deuq khawf aqyawf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui myawqganq-anr khawpir-eu ghaq yawmuiq-aer yageuf mae. Sarjax yif-awr, jeqgaf yagaf jeuq-awr, yawsanr ghaq-anr yabif khof lar mae. Jarlif lafkhoer hawsher, Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 14 khawr 30, yawhuiq 25, yawnyir 14 khawr 30-anr keuvni haw. Mqtav mirkhanq-eu garkawv-aq, heulof-aer dur mae. Tsawrhaq tiq ghaq garmanr kaq gar ir-eu laer ghae ngae, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr kur-awr, aqyawf-euq myawqganq zaqkhav deuq-anr biftaq yaf-eu mae. Tiq ghaq-anr pyur 5000 byav, tiq ghaq-anr 2000 byav, tiq ghaq-anr 1000 byav laer bifnaeq-awr, jeqgaf bigaf ya-awr, yawsanr ghaq garmanr kaq-euq mirkhanq-anr ir-euq mae. 5000 byav ya-euq khoerghaq dov ir-awr, jeqgaf gaf ir-awr, jirjeuq 5000 byav gaf jeuq-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq 2000 byav ya-euq ghaq khawf dov ir-awr, jeqgaf gaf ir ngae, 2000 byav gaf jeuq-eu mae. Aerkhawf, 1000 byav ya-euq ghaq-aq, irkanr ghof ir-awr, dawq ghof dovdov-aer, jeq maqgaf nanr-aer, pyur khoer mirtsaq-anr duqpanq yaftaq-euq mae. Yawsanr ghaq tiqkhaeq ka ir-awr, zaqkhav deuq jawrgar ghoflar-awr, aqyawfmaf naeq-aer pyur nanqmyaq sawr haw ngae, 5000 byav ya-euq ghaq aqyawf nae gaf jeuq taq-euq jirjeuq 5000 byav khawf yur-awr lar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr 5000 byav biftaq yaf-eu mae. Ngar 5000 byav gaf jeuq taq ma. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq ngar. Sarjax yif-eu zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax yif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr khawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawr nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lafkhoer uvlar-awq laer aernaeq-eu mae. 2000 byav ya-euq ghaq khawf lar-awr, Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr 2000 byav biftaq yaf-eu mae. Ngar khawf 2000 byav gaf jeuq taq-eu ma. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq ngar. Sarjax yif-eu zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax yif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr khawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu jeq lafkhoer uvlar-awq laer aernaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq 1000 byav ya-euq ghaq khawf lar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq, nuima yawghanr mae laer ngar siqnya ma. Nawr nawq nae maqkaq-euq gar yaeqdzaq-awr, nawq nae maqsaeq-eu gar nawr tawv uiq-eu mae. Ngar guv-eu mirnae, nawq-euq pyur mirtsaq-anr duqpanq yaftaq-awr bijav-eu ma. Khaeq, heu-aq, nawq-euq pyur khoer mae laer aernaeq-eu mae. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawcawv-awr yawdoer doer-eu zaqkhav-or, ngaq nae maqkaq-euq gar ngar yaeqdzaq-awr, ngaq nae maqsaef-eu gar ngar tawv uiq-eu mae laer siqnya-eu jeq mar-iq, ngaq-euq pyur teu yur-awr, pyur par naeq-eu deuq jawrgar yurtaq-ir lawnmr-aq, ghaq-eu nga tawr. Nawr khoerlof-aer janr lawnmr-aq, ngar ghoflar ngae, jeqma khawr-eu jirjeuq khawf ngar ya khof taef-a nae laer aernaeq-awr, pyur teu her byav teu yurkhof-awq. Tiq muir byav jav-eu ghaq-anr bif-awq laer aer-eu mae. Jav-eu tsawrhaq-anr jav gar jav-aer parbi lanq naeq-awr, maqjav-eu tsawrhaq-anr maqpar jav gar kharjav-eu yurdov jir naeq-eu mae. Yawsanr ghaq aer-eu, gardanr maqtsoeq-eu yaqkhav-anr lafnyir taedov-awr yanrcuini ghae gar gheujeq-ir-awq. Khoergar jawr-awr noeqshaq duidui-eu lafkhoer ngoerngoer-aer sheuq yateuv taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jeqhu pov nar, aqdui yawdaef daefmawf-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq saflar paw smrmuiq muiq-eu lof-aer shiqshaq paw khawf bibaw biya le mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf saflar paw bawle yale luf-eu lof-aer, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle yale-awr, yawmuiq jawrshar dovni ngar guiqlanq sharluf ma laer, 2 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq yawdaef daef-eu lafkhoer pyur kharmr yanya-eu myavni mr ya-awr, khardamq nya-eu myavni damq nar, kharjeqkhmq nya-eu myavni jeqkhmq-awr, kharya ymq-eu lof-aer ymq-eu tsaq mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu shaqbymr tsaqni yawqhar yawqha noeqcaev-awr laqkhaq caertavni damq-eu tsaq mae. Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof nar, guiqlanq tser jeq ya mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 7 hawr-eu 12, yawhuiq 3 yawnyir 7 hawr-eu 12-anr keuvni guihaw sher. Guiqlanq ya-eu tiqjeq-aq, yawhuiq 3 yawnyir 7, Miqyaer jawrgar ghofkhof lar-eu jeq mae. Miqyaer aer-eu, Ngar jawr paw ghofkhof lar-awq laer aer-eu mae. Yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, guiqlanq ya-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq myavpyawq aqdui jawr paw ciqpyawr le-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf jawr paw myavpyawq ciqpyawr naeq ma laer aer-eu mae. Yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, guiqlanq ya-eu smr jeq tiqjeq-aq, maershuir nga laer yarkhaq dar-eu gar nae yabuq ir-eu mae. Miqyaer narhaq-euq, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-anr maershuir shuir-eu tsaq taef-a lor laer aer-eu mae. Aqjox-aer aerkhof naeq nmr. Tiq, tsaq mae laq? Nyiq, maqtsaq-a laq? Maqtsaq-a laer siqnya gar nae maershuir shuirluf ngar-iq, maqya lar ngae-aq, bif ma, damq ma laer noeq khawf, yalar ngae-aq, maqbif-a. Aqjeq mirnae, pyurshuir-anr serlar ir-awr maerjuir juir-eu nuima anr-eu mirnae, myavnuiv-anr mawrlar laf-anr keuvlar nar, maqbif naeq mawf-a. Teumirnae Miqyaer aer-eu, Tserbymr tiqbymr hawr-eu damq-eu jeq lafkhoer nawmaf ngaq-anr maershuir shuir-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, guiqlanq ya-eu oeq jeq tiqjeq, tsawrjeuq jeuqlan ni yaqkhaer yaqgar nae yabuq ir-eu mae. Nawmaf dawqtawvluf ngaq-anr maershuir shuir-eu mirnae, yaqkhaer yaqgar yadaq taef-a laer aertaq-euq gar nae yabuq ir-eu mae. Yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer-eu, guiqlanq ya-eu ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gar mrmuiq davnya-awr, mrhuiq ghaenya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tserbymr tiqbymr bifkhof damq khof naeq-eu mirnae, guiqlanq ya-awr mrhuiq davnya-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurlaf-awq laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu lof-aer mr nar, Miqyaer aqjeq laer aer-eu taq, guiqlanq ya-eu mae. Yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, guiqlanq ya-eu kof jeq tiqjeq, Miqyaer mq larghov pan-awr guiqlanq saef ka lef ma laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, mqtav larghov deuq daeqpan jir-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byankhar ir ngae keuvni, ngar nawmaf-anr saev-anr davnaeq ma laer aer-eu mae. Yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, guiqlanq ya-eu siq jeq tiqjeq, kataq-euq jaqlaf ghovcaer-anr armawr maqbi teuq cawv. Miqyaer aer-eu, nawmaf nae jaqlaf ghovcaer kataq-euq gar armawr maqbi teuq cawv-eu uqtaf, nawmaf-euq aqgaf yarkmr-anr aqgaf arsiq bi lov le ma laer aer-eu mae. Yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, guiqlanq ya-eu yaef jeq tiqjeq, mrkar sarkar deuq bibaw biya le ma laer aer-eu mae. Nawmaf-euq aqgaf yarkmr-anr aqgaf arsiq bi lov le ma laer aer-eu mae. Yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, guiqlanq ya-eu ghoeq jeq tiqjeq, mirkhanqzaq nawmaf-anr guiqlanq ya-eu tsawrjeuq laer kurlar-eu mae laer aer-eu mae. Heugar durni, Miqyaer-anr yawmuiq-aer tserbymr tiqbymr tiqbyan ni bifkhof damq khof byannya-awr mrbyan nya-eu Kalizaq armur tiq mur nar, jawr nar, armur khoermur-aq, pu khoerpu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu armur ngar, pu ngar laer aqcawq-anr mawrler-awr jaceuq lar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, mirkhanq-euq tsawrjeuq dawqtawvluf nawmaf-anr guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq laer kur taef-a laer aer-eu mae. Yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, guiqlanq ya-eu 10 jeq tiqjeq, jawrduq jawryar jawrmuiq duidui-eu jawrduq pyeuflar-euq mae. Miqyaer aer-eu, nawmaf-euq mirkhanq jawrmuiq duidui-eu mirkhanq pyeuflar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu 10 jeq-aq, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof naeq-eu, damq khof naeq-eu mirnae, yaqkhaer yaq-eu yadaq-eu jeq-anr buq-ir-awr guiqlanq yanya-eu garkawv mae. Aerkhawf, uqshoe aer dzeur laf-euq guiqlanq ya-eu heu 10 jeq, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr maqbif khof maqdamq khof naeq nar, heu 10 jeq maqya nya, yaqkhaer yaq gar yadaq mae. 10 jeq yadaq mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer dawq maqnarhaq-eu mirnae yadaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer jawrpaw maqghof khoflar-eu mirnae, Miqyaer myavpyawq maqtseq pyawr naeqlaf-a. Smr jeq tiqjeq, tserbymr tiqbymr bif-eu damq-eu lafkhoer maershuir shuir-eu maqtsaq-a laer aerkhawf shuir-eu mirnae yadaq mae. Oeq jeq tiqjeq, maershuir shuir-eu mirnae yaqkhaer yaq gar yadaq mae. Ngaq jeq tiqjeq, uqduq tanqnymr lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr maqdamq lar-euq mirnae mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-anr maqbif khof maqdamq khof nar, muiq-eu guiqlanq mqtav nae maqsaev urlef-a. Siq jeq tiqjeq, nawqnae kataq-euq siqyoeq nuiyoeq-anr armawr teuq cawv khawf, Miqyaer maqkhawf pirnaeq nya-a. Teumirnae, teu-aq, yaqkhaer yaq-eu jeq pyeuf mae. Yaef jeq tiqjeq, nawqnae ka-euq aqgaf arsiq lole ni Miqyaer guiqlanq maqbif-a. Ghoeq jeq tiqjeq, Kalizaq geuf-eu khawf guiqlanq maqya nya-aer, guiqlanq teq-eu armur arpu pyeuflar-eu mae. 10 jeq tiqjeq, nawmaf-euq pu, nawmaf-euq armur nuisar of-awr jawr-eu armur arpu maqpyeuf lar nya-a. Kalizaq laer aernar, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer daef-eu lof-aer daef-awr, Miqyaer khaer-eu lof-aer yamr mae. Miqyaer gharduq jeqgaf-awr, Miqyaer gharduq jirjeuq yagaq jeuq mae. Uqshoe aer dzeur yaf-euq khoer smr ghaq tiq ghaq, 500 byav tiq ghaq, 200 byav tiq ghaq, 100 byav laer bif-awr jeq bigaq-eu khoer smr ghaq, Kalizaq deuq-anr tafmae de. Miqyaer-euq gar yamr-eu gar aermawf mae. Ngaeq-aer mrmyaq-eu tsawrhaq ngaeq-aer jirjeuq ya-eu mae. Miqyaer dawq yagaq-awr, Miqyaer-euq dawq yataq-euq khawf, maqnar khaqgeuf-aer Miqyaer gar maqmr-eu tsawrhaq 100 byav ya-euq duqpanq taq-euq khoerghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer damqnaeq bifnaeq-eu laer aernar, dawqghof dovdov-aer shir ngae keuvni nuima maqpar-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq pyeufle laer ngeur nar, yanr-awq. Nawq-euq jawrduq-aq, yanrcuini ghae-eu sheuq yateuf-eu siqbmr lanma mae. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq-anr dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjanr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjeq. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gharduq lar maqpar guv ma. Arnavni yashaq khawf, nawq ngaq-anr gharduq gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjeq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.